Sabbath School zirlai han zir ho leh dawn ni la. Tukin zing dar 6 a ni a chhuak ang a, vawiin tlai dar 4 leh minute 41 a ni tla ang. December ni 28, 2025, Sunday ni, kar khata ni hmasa ber kan lo thleng leh ta a. Nimin kha chawlhni niin Kristian dik takte chuan kan serh a ni. Vawiin erawh chu chawlhni a ni tawh lo va, kar khata ni hmasa ber a ni tih kha kan sawi a. Nimin chu Pu RK Sangliana, Zembawka mithi kan va ral a, kan chhungkuain, an kohhranin, sawmi YMA Park hmun nuam tak maia AY lo hmang dawn a, an lo kal vek mai a. Kohhran upa zaipawl te an din a, chuna chu an zai dawn a, an ti an hlut viau mai, an kal le, an kal vek mai a. Nu tar pa tar, nu tar ho an lo awm khawm a. Kan tem rem rawmna a kan titi a nuam kan ti khawp mai tih te kan sawi a. Pu RK Sangliana ka ui khawp mai. Mi invawng a ni a, kohhran khai dingtu pakhat a ni. Pastor Saikhuman kalsualna laka min vengtu kohhran ho min siam sak a, a ti ang deuh khan. Chutianga mi kohhran kalsual tur vengtute zinga mi niin ka hria. Awle. Hei quarter thar a ni a, kan zirlai dang tawh a ti kha, lei leh van inremtirin Philippi-ah leh Kolosa-ah Krista tih kha kan thupui a ni a. Philippi leh Kolosa te hi tan in lehkhathawn tia sawi ṭhin a ni a. A chhan pawh heng lehkhathawn pahnih te hi Paula'n lung ina a tan laia ziah a nih vang a ni, a ti a ni. Philippi leh Kolosa kha tan in aṭangin Paula'n lehkha a va thawn a. Tan in lehkhathawn tia an sawi zingah hian Efesi leh Filemona te pawh hi an tel bawk a. Thuthlung thar zir mite zinga tam zawk daih te chuan heng lehkhathawn te hi Rom khawpui a Paula tan lai AD 60 aṭanga 62 vela ziah niin an ring a ti a. Efesi bung 3 chang 1 leh Filemona kan chhiar chuan Paula'n mi tang a nihna a hriatthiam dan chu eng nge ni a ti a. Krista a mi tang a inti a ni. Paula Jentail te vanga Krista mi tang tiin amah leh amah a inpuang a. Isua Krista vanga tang a nih kha a pha lo reng reng a. Thil tihsual engmah a nei lo. Chanchin ṭha a hril avangin a chipui Juda ho ten an hek a, tang ta a ni. Putarpui tawh a kal chhur chhur tawh ngei ang, khaidiat rit tak an kalpui, an thlung ang a, a ke ah te pawh an thlung ṭhin a ni. Paula khan Isua Krista rawngbawlnain a nun pumpui a hlan tawp mai a, a va ropui em. Krista rawngbawlnain nun pumpui a hlan tawp mai a ni. Amah kha kan tunlai ṭawng chu ni se, PhD kan tih ang hi a ni hial awm e. Farisai te aia Farisai zawk an tih kha, hun lai khan PhD tih khan a vuah lo mai thei a. Lehkha thiam sang tak a ni. Mahse, a nun pumpui kha Isua Krista tan a hlan a. A pianthar dan te kan hria a. Kristian tiduhdahtu lar tak a ni. Mahse, a piangthar a. A nun pumpui kha Isua tan a hlan tawp mai. Nang leh kei hi chuan kan hlan phal lo tur u. Nun pumpui chu sawi lo, ni khatah hian darkar 1 pawh kan hlan phal lo a ni si a le. Chu rawngbawlna chuan lung in tantir a nih pawh a keng tel, mahse pawi a ti lo. Isua Krista tan nih chuan lung in tan pawh ni se pawi a ti lo a ni, a ti a ni. UPC ho hla pakhat, Tirhkoh Paula ṭawngkam an phuah chu, Lal Isua hming a ni phawt chuan vuakna te pawh ka tuar huam a, tih kha, thu dang ka hre tam lo. Paula chuan vuakna te pawh a tuar huam a, Isua hming a nih a tuar kha chu a hluam vek mai ni. Nang le kei hian kan huam ve em aw? Amah ngei pawhin Chanchin Ṭha palai khaidiat bun tiin a insawi nghe nghe Efesi bung 6-ah khan. Chanchin Ṭha palai khaidiat bun. A ropui danglam hle mai, khaidiat bun chunga Chanchin Ṭha la hril lo lo mai a ni. Chanchin Ṭha hrilin hmun hrang hrangah a zin kual ṭhin a, chungah te chuan kohhran phunin Lalpa tana hnathawk tur te a chher chhuak ṭhin bawk. A zinna Lalpa tana hnathawktu tur a chher chhuak kohhran te a din ṭhin a nih chu. Nang le kei hian kohhran din chu sawi lo, a kohhran din sa bawk an awm ṭha peih lo a nia, ka inthlau hle mai. Heng khaidiat te bun lo hian thil tam tak tih theih leh tih tur ka nei si a, engatinge hetia, hetah hian ka awm reng le tih pawhin a zawt ve ṭhin ngei ang. Lalpa, i tan ka inpe pumhlum a, zau zawka rawng ka bawl theihna min pui ta che, ka khaidiat te min paihsak ta che, ti te pawn a ṭawngṭai ve ang ti ru. Mahse, a phun nawi duh tlat lo. Hemi hnu hian lung inah khung leh a ni a, zalen deuh an chhuah te awm a, khaidiat bun chung te pawn an chhuak a, lung inah khung leh a ni ṭhin a. Chumi ṭum chuan kohhran enkawl dan ziahna lehkhathawn Timothea thawn hnih hi a ziak ve leh bawk a. Chutiang chuan a lo bera Thuthlung Thar lehkhabu panga emaw hi chu lung in aṭanga a ziah a ni, a ti. Keini ve chu lung inah tang ve ta ila aw, khawi lam lehkhathawn ziah chu Pathian te kan dem rum rum mai awm asin mawle. Ka vannei a, lung in hi ka la tang lo va. Hei kum 67 ka ni tawh a, tang lo hlen ila ka duh khawp mai. Ṭum khat chu ṭhian pakhat nen hian Chakma khuaah kan kal a. Ka ṭhianpa khan zu a leisak a inah. Chutia in lai chuan MNF ho kha an rawn kal thut mai a. Tah chuan zu chu an dah ṭha sawk sawk a. Engtin mah pawh an ti lo va, an kal liam leh ta a. Tah chuan Chakma ho khan zu kha an pe duh tawh lo va. A thinrim a lo kam nam hman tawh si khan an khua mipa ho an awm tawh si lo va. An ram kal reh lai kha a ni a. Tleirawl te pakhat emaw hi awm. Khua hal ang a ti ta mai, engmaw erawh hal lo vang, hal lo vang ka ti a. Mei te ka lei bit a ti khan rap chu ka nawlh te zawnga ka thuk ru zel a. An then bawm te sat chhe ti khanin a ti fur fur mai a. Tah chuan a tawi zawngin major operation lai a ni a, sipai ho rambuai lai, rambuai chhah lai ni vangin. Tah chuan Tuikuk, Takam, Takam kan ti ṭhin a, chung lai chuan, tunah hian Chakma tiin kan sawi uar ta deuh a. Takam ho khan min report ta a. Kei kha, ani ai khan ka pa aṭang khan min lo hre si a, kan hlawhfa sawr ho te nih vangin, Lawmsanga fa te an ti mai, fapa te an ti mai si a. Ka vannei ka in lo lo a, zu kha ka mi ṭum khan. Tah chuan sipaiin an man ta ka ṭhianpa chu, kei kha chu Vanthangpuia kan te chu chuan rang deuhin motor hmasa ber haw rawh ti a. Ka tlan hawng a. Police case ang te ni lem lo va, min man ta lo ni ka ṭhianpa ve kha chu. An hnung khir a, phairuang aṭangin Zembawk thlengin a hmain tuam hmasak ti man hnung an chuan tir. Tang hrep a ni awm e. Awle, kei chu ka vannei ka tang lo a nih chu. Hmanni khan, engemaw kum khat emaw liam tawh khan ka dawrah lo leng nawlh mai kan ti ti leh chu nuih kha za tawh khawp mai ni. Awle, hun kal tawh kan sawi lawk a nih chu. Tan in tan, ka pumpelh kha ka lawm khawp mai. Khatiang khan lo tal ve in, ai hal ang biang te ti ta ila, lo fuih pawr ta ila zu rui kha. Hal ta ila chuan ka tang ve ngei tur a ni. Mahse, ka dawi vang pawh ni ang e, ka tang ta lo a ni. Paula chuan Efesi khua, ka ti tan in aṭangin Timothea thawn hnih te ziak a, a ti. Thuthlung Thar lehkhabu panga lai hi tan in aṭanga ziak a ni, a ti a nih chu. He lung in aṭanga ziah lehkhabu, lehkhathawn engah mah hian a tanna khawpui hming a sawi lang miah lo a ti a. Lehkhathawn a piah khan chumi khua aṭang chuan tih kha a ziak lo reng reng a ti a, ziah pha a rem ti lo, an rem ti lo pawh ni mahna. Bible zir mite zinga ṭhenkhat chuan Efesi khua nih an rin laiin Kaisari zawk a nih ringtu pawh engemaw zat an awm bawk a ti a. Amaherawhchu Bible-ah hian Efesi khua Paula tantir a nih thu ziahna hmuh tur pakhat mah a awm lo. Chuti nih chuan Kaisari zawk pawh a ni mai thei. Nimahsela, Kaisari khua a zin hmasak ber ṭum khan a nunna atana hlauhthawn awm thil thleng engmah a awm bik chuang si lo va. A hnu Philippi khua mite lo chhiar tur lehkha a ziah lai erawh hi chuan a awm tawh ngei a ni tih chiang thung a ti a, Philippi bung 1-ah te. Chuan Philippi khua awm ringtute hnena lehkhathawnah hian tan ina awm laia awmna hmun ni tur awm kan tinzawn thiam theih nan thil eng emaw a sawina nei ta a. A hmasa berin hemi khuaah hian Praetorian an awm tih a sawi a. Praetorian tih chu Latin ṭawng a ni a. Jerusalema awm Pilata tan Isua hnena lal a nih leh nih loh a zawhna hmun leh Kaisari khua awm a ni a. Paula pawh tantir nihna hmun ram awptu governor chenna in sawina a ni mai thei a ti a ni. Tah chuan khatia han chhui takah chuan, Praetorian te an awm si chuan lal, Pilata vengtute awmna a nih an ring ta a. Chuta ṭanga ziak chu ni mai thei an ti a nih chu. Nimahsela, Paul hi chuan he ṭawngkam hi hmun hming sawina ang ni lovin, mi tute emaw sawina atan zawk a hmang tih a chiang a. Chanchin Ṭha chu Praetorian sipai pawl zawng zawng ten an lo hriat ve tak thu pawh a sawi a nih kha. An sipai ho hnenah pawh Chanchin Ṭha a hril tho tho a ni. Heng sipai te hi Rom sipai zingah pawh a ṭha zual, lalber vengtu atan leh a mi tangte pawh vengtu atana an thlan chhuah an ni a, an zavai hian 14000 vel an ni, a ti. Chu Paula chuan sipai ho hnenah pawh Chanchin Ṭha a hril a nih chu. Keini chuan kan hril loh hmel khawp mai tur. Rambuai lai khan vai sipai an lo kal ṭhin a. Vai sipai hnena Chanchin Ṭha han hril kha chu a hnai lo viau a ni tur, kan hlau a. An rawng si a. MNF an rawn lang a, an tlanchhia, vai sipai an rawn lang leh a, tikhan khati reng reng kan ni vang khan. A vai pawh kan ṭan lo, MNF pawh kan ṭan ngam lo a. A chhan MNF kan ṭan viau chuan vai min man dawn. Vai sipai la kan tlan tum viau chuan MNF min sawisa dawn. Anni phei chuan jail an nei ve lo leh nghal a, buban an ti mai a, bubanah an thawn hmiah hmiah mai a ni awm e. Khatiang a nih vang khanin, tuboh leh dolu inkara kan awm an tih pawh hi a dik viau ṭhin a ni. Paula chuan sipai ho amah mantu ho zingah pawh Chanchin Ṭha a hril a ni. Keini pawh hian Paula dungthulin Chanchin Ṭha hi kan atchilh a va pawimawh em. Tin, Paula hian Philippi khua awm ringtute hnenah Kaisara chhungte zinga mi ringtute ten chibai an buk thu a sawi bawk a. Chu Rom lal Kaisara chhungte pawh kha a hmin a nih chu mawle. Paula hian a rawngbawlna hi a pui rep rep khawp mai. Lal chhungkua pawh a sawi a, heta mi hnuaihnung ber hnenah pawh a sawi zel mai a ni. Hei hian Paula kha Rom khuaa tantir niin, chumi khuaa awm lal ina cheng leh hnathawkte nen chuan a inkawm ṭhin tih a ti chiang hle a ni. Lal ina awmte nen pawh Chanchin Ṭha an hril a, Kaisara chhungte zinga mite pawn ringtute chibai an buk thei hial a nih chuan a hmin hle tihna a ni. Awle, eng ang harsatna pawh tawkin eng dinhmunah pawh lo ding mah ila, chu kan thil tawn chu engtin nge a ṭangkai thei ang bera hman dan kan thiam thei a. Eng dinhmunah pawh ding ila, kan dinhmun aṭanga Chanchin Ṭha hril turin ṭangkai takin engtin nge chu hun chu kan hman thei ang. Chumi tih chu engati nge thil awlsam tak a nih loh ṭhin. Dinhmun a khirh viau hi chuan, Pathian thu han sawi te, ṭawngṭaina te hi a tawi tawk tawk mai tur. Pathian hming lam te hi a a khat duh viau zawk a ni, mangan tak tak hian. Mangan vak lo hi chuan, "Aw Lalpa, aw Lalpa, min veng rawh," tih kan ti zung zung a. Mangan tak tak, an hlauhthawnna hmun tak tak an awm chuan, "Ka ṭawngṭai hman lo," te kan ti zawk daih mai ṭhin a ni tih ru. Mahse kha kha kan Pathian kan au hun lai tak a ni tih kha Paula aṭanga kan zir chhuah ṭhenkhat te a ni e. Lalpan kan zirlai kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.